Biyag di tao. Ay ayatan ka, Maji. Sabay ko mata maayat nakmat. Arnold, sigurado ka iti day nga ibagbagan? Laglagi pam, at damay sang anak ko iti kinabalasan. Awan problema iti dayta. Tano asino dagi tinapatagkan ka. Nakasagana akmat amang ipatag. Arnold, Ikarig, di kanto paldaangan na pulos. Agbalin kanto anaragsak iti danak. akluna, at damatrik nakan ka. Tila ang pampanunutat, kat dagiti dadakkel kan kakabsat mo. Amangan no sa andak akayat aparakan ka. Ngamin, addan anak ko iti kinabalasan. Siyakti masaknan iti daytoy. Saan nga isuda? Alam na. Aklunan na kuman. I love you. Ay ayatan ka, Mat. Arnold. Agyaman ak, Maji. Ikarig, si kantulaang ti babae nga ayatek. Aging gatong palbiag ko. Nagado ang mabalin mo nga sawaan. Ngamjay pa'y matadanak na. Nasingpat ni Maji nanang. Nagagait. Ken na nga to tisad na iti kumpanya apagtrab-trabahuan na. Katanya ko maita. Ha? Dak kayak daya aparakan ka. Kababain. Kas kalamay ibusan iti babae. Basta ni Maji ti kayat ko. Ikalaysak ni Maji. Katikasar mo ano at daurnong mo. Makambo ka. Dak kayat apakibiyangam ti tarakan mi ababoy kinitatang mo. Nubalasang ti asawaam. Wan, daka may ti aggastaws para iti panagkasar mo. Ngam no jay to pa'y matlaad da anak na ti asawaam. Ha? Makaammo kang agdiskitar iti pagkasaryo. Arnold, nailang antan. Apay, pagbabawyam ka di tinaramid ta? Amangan no maulit tinapasama kanya. Amangan no panawan naktumet akas iti inaramid ti imo na anobyo. Jakto ramidon daytakan ka, Maji. Promise. Arabang na, nagkasarta kumapay nga umuna. Satan to inaramid ti kay kayat ta. Lading ita ka. Saan ta pa yung makapagkasar? Awan pa yung ngamin urnong ko. Ay, jakmat ngamin makaurnong ta nagbasit ti sweldo kas company driver. Naimbagan ka ata dakkal ti sweldo. Siyak ngay. Arnold, Isa nga agurnong tabaywan. uwan sa anak matkit di nga agganat apa ikasarkan ka. Agtinulong ta nga agurno. Manang, di mo itulog kasi kadag gastos para iti panagkasaryo ka ni Manong Arnold. Babae ka. Ni Manong Arnold at tirong nga gastos ta iso ti lalaki. Saan? Jakmat kaya't ama pasamak ti kastaan. Una, uri ang danak mo, babae ka lata. Iso da tirong nga gastos. Kan nadamag ko at di nakakayat ni Nana Lolit para ka ni Manong Arnold. Wan ading ko. Naamak dayta. Iso nga oray kayat nak nga ipasyar ni Arnold ije balay ta. Jak kayat ti sumurot. Ta sigurado ang makangagak iti saan anasaya at iti inana. Ay, sapay na laing mo't asumauti ina tinubyo. Nadilaw pa'y. Ay, narigat ti makikabalay iti kasya klase ti katugangan mana. Nabayagan anadlaw ko dayta. Ngamjak mat nalapdan ti bagi ating ko. Nagayatak matlatakin ni Arnold. Ang manang, amo ka din ni Allen ti maipapan ka ni Manong Arnold? Saan pa'y? Sa anak pa'y anak kasagana amang ipod no iti anak ko iti kaaddat nobyo. Ay, kasaritam iti nasaya at amanang. Dumakdak ka lang ni Allen. Maawatan naman siguro. Tulungan nakman ang makisarita iti anak ko ating ko. Tulungan nak ngagpalawag. Sige, no talaga desidido ka na makiinayat manan, adakan ka na itamanan. Suportaran kay tanyaman na pakaragsakam nga aramidan. Agyaman nak ating ko. Allen, naawatan ka din ang itiimbagakkan ka? Allen anak. Allen, sumumbat ka Maawatam ka din ni Mamim? No makinobyo kat makiasawan ton?
May salang ti daddy kanti. Allen, maawatam ko man ni mami, muwan. Ubing pa'y ti inam. Kasapulan na matikad kadwa. Nang runa inton dumakkel kan. Inton barukan, kat mga asawa kan tumatan. Ha? Nulab mo ni mamim, palubusam iti kayat ng aramidan, wan. Ito tayo ti pagragsakan na. Di ka madanagan, anak. Tanasingpet ni tatang Arnold. Ti agbalin amay kadwa nga amam. Nakasagana at tumakder kas may kadwa nga amam, anak ko. Oh, di mo pa'y kayat, tadagbalin nga amam, Allen. Iso palubusan ni mami masumapul iti may kadwa nga amam, wan. Tapno adda kadwa na amang ipatagkan ka. Auntie, mami, at dagayam assignment ko. Ala, ingka pa'y nga rod aramida, anak ko. Mami, Madlaw ama di tinakam ti anak ko siya. Ay, awawatam latan ni Allen manang. Gagangay laang ti kasya ajar na. Siyempre, italaan na amuan na ti amin. Iso agagangay ti kasya reaksyon na. Ngampat siya kabayat ti panaglabas ti aldaw. Maawat ng tumot laang ti amin. kikim ka man, Allen. Manang, kamaudyanan na. Naklon mo't ni Allen ni Manong Arnold kas may kadwa nga amana. Wen nga rod ading ko. Kat maragsa ka na. Ngamin, agkaalaan na giti doon. Uri siya ka. Maragsakan nakmat manang. Ngamin, naklon ni Manong Arnold kas pudpud no nga anak ti kaanakak. Kat dawat ko, asapay ko ma. Tasaan nga agbalbalyo ni Manong Arnold. Wen nga rod. Ngam saan mat siguro ading ko. Nasingpot ni Arnold. Saan abarumbado? Nanang, mabalin na yawid kung tinubyak dito'y palay. Ay saan? Ha? Agawid ditoy? Kat ikuyog na di anak na? Ha? Di kalagbain. Ibagbaga na giti tattao a second hand ka na di inasawam. Awan bibiyang ko kadagita at tao. Saan mo't nga isulat imang pakpakan kanyak, nanang? Apay apakibiyangan da. Kas ka lang amin may ibusan iti babae. Ha? Basta diyak kayat ayawid mo dyan nobyam ditoy. Sumapul kayo iti sabalya pag naudan nyo. Saan adito'y balay? Ay, hanya banti pagungungtam titan ay abak-bakutan. Ay, may stresak. Kas lag bibisin iti baba ito'y anak mo. Isulat kasta tinubyan. Kita man dagijay dua lalaking anak da. Balasang tinasawa da. Ngam da ito'y matan nga arnaw. Kas lamaaw-awanan. Kas laday jay mutlama diti babaen dito'y lubong. Ay na, bapay ay aparitam. Isugarot ti kaya na mo di baybayam. Uray, tanasing po ni Majay. Naggagal. Ha? An-anwam tagagat. No saan matan anasinaw abalasang. Ay, makapa-stress ti kastoy. Ay, agtal na ka. Di ka lagbahin ni tikas tangay bagpagam. Aguli makalata ka din. Di ka sumanao ta masair matirik na ti anak ta itikas tangay bagbagam. Adan nakasarita kapag abangan tayo sa sentro, honey. Ha? Apay? Di mo kayat nga ije balay ti pag naadan tayo? Saan? Kababayin kami ni tikapsat mo. Adamot pamilya na ijay. Diyak kaya't ang aglulubon tayo ijay. Sige nga, Rod. Agabang tayo no kasta ti kayat mo, honey. Arnold, honey. Agriin kan. Aldawan. Awan trabahong ita ha. Nag-resign ako, nanay. Ha? Apay? Basit ti sweldo ijay. Agsapo lang iti sa balya pagtrabaho ak. Saan tayo nga ita? Maginanak pa eh. Ha? Sige nga, Rod. Sikat makaam mo. Sige, akuyog kamin kinaalan arumar. Idagas kun ije pagadalan da sa akto mapanagtrabaho. Sige, tayo turog ka may. Aganat ka, bakit? Arnold, tangay awan pa'y matrabaho. Apay no si kapay laang ti mangitulot kini Alan ije pagadalan da.
Tapno agdiretso akmatan iti opisina, no kas di arong warak dito'y balay. Awan matlugan nga usara ka mangitulod ka ni Alin. Bakit? Uray, motor la ko ma. Ah? Ag-commute kayo ah. Narigat. May mayat no dalugan. Awan tubot ngamin kwarta. Tagumatang ako ma. Naimbagkan ka ha, tadakkel ti sweldo. Sige. Siyak tulat tangarudan ti mangitulod iti anak ko iti pagadalan da. Ay wan, manot urnong mun ay ajibang ko. Bakit? Mabalintan sama ti gumatang itilugan. Diyak kayat akisayan ti urnong ko. Tapara iti pagadal to ni Alin day jayani. Basta agsawo ka mat. Alin. Jayla anak mo ti isagsaganaan ti masakbayan na. Iso ti urnongam. Iso lang ti ayan ti atensyon mo. Kaslay ti kalman. Inggatangan manan iti baro abado kun sapatos na. Angam siya nga asawam, di mo pa'y may gatangan mo. Asawa na ko ta. Bingayam kumamot ti atensyon mo. Kano mabalin, siyak ti pangrunam a panunutan ta asawa na. Apay akas tamad ti bagbagam Arnold. Saan ka mo't asigod akas taan? Pasensya kan, ngam ibagbagak lang tipod no amarikrik na. Jack kayat ti agbalin a plastik kan ka. Angam nabayagan anadlaw ko dayta. Napatpatag ti anak mo, ngam iti siyak nga asawam. Napatag kayo adwa kanyak, Arnold. Jackpot yun dayta. Iso amin ti papaparan ti kwarta. Ti urnong mo. Kasanuta langin ngay. Ti masakbayan ta kasagasawa. Arnold, maawatam kumamat. Masapul ang maisaganaak itinapintas ang masakbayan ti anak ko. Tasyak lang ang tinamnamaan na amang suportakan ko na. Kano addaman bilang kwarta, balay ti umuna nga ipundarta, saan kat alugan. Saan abali ti balay ta adu ti maabangan. Ngem ti lugan, nangina ti abang na. Numangabang ka. Ay, nagbayagan ti lugan. Awanan, naladaw ka na iti pagadalan nyo, Alin. Saan pa, Daddy? Kan adan to siguro mo't lang inton madamdam at jeep. Hoy, di nakawawagan iti daddy no at tao. Angkal ko nam. Ha? Ibagam ngamin ka ni mamin, tagumatang iti lugan. Tapno at da usarak amang itulod kan ka iti pagadalan nyo. Ay, aglangan kan san. Ha? Ay, Jack kayat, Daddy. Ay, Uncle. Nabanuga ko na nakatakder dito yung agurura iti jeep. Pati taksi, awan. Aglangan kan, tanaladaw ka mo ilangan. Saan na pa yan naladaw, Uncle? Nasapa pa eh. Sige lang aro din ati mapan iti pagadalan nyo. Kabaala mo, tadakil kan. Sige, Uncle. Uray sandak nga ituluden. Tadamat kakadwak nga agur-uray iti jeep dito eh. Apay Arnold. Awan plano magtrabaho. Nyat kukuam dito balay yung ay. Mangan maturog sa amil at yung marami din na nanakaw. Ay, awan master ka na trabaho, tatang. Ay, uray ko man dalos ka dito balayaw. Ne, nagado ti wara. Nagado pa ti mainawan ang plato di talababaw. Tatang, trabaho ti babae ti agdalos kas kada ginaw. Na, amumet ama kumikom di asawam trabaho. Tumulong ka ah. Apay di ka mabain iti asawam. Iso pati mangpakpakan kan ka. Ay na, nasingpot ti asawak, tatang. Dayta ti sana nakita ni nanang ka ni Maji. Nasingpot, ken nagagayt. Ibagbaga na asaan anasinaw ni Maji. Ay, di mo gundawayan ti kinasingpot ni Majay. Sumapul ka iti trabaho ta kababain. Nagdakkelan ka bagay. Hanggang papakpakan ka iti asawam. Hay, nagalastik hasta ka rabain. Mami, ayan di sapatos ko. Awan matan iti nang ikabila. Nagdakkelan da kita matam. Di mo makita ta sapatos mo. Mata ti agbiro, saan at ang iwat, Alin? Dita sapatos, oh. Dita man ay. Oh. Ha? Sa bali day ta, Daddy. Mulagat ka kidi, ah. Awan am-amom nga ubing. Ala, pumanaw ka dita, Arnold. Tasyak ti mang sapol iti sapatos ti anak ko. Di mo pagpupudutan ni Alin. Gaputas saan ko ana itad ti kidkid daw ang akwarta? Pagpupudutan mo ti anak ko. Ket, anya ti kayat mo mapasama? Kumarit ka? Karitin na kon? Ala anak ko, inkan isagana ti bag mo, ah? Tasapulog ti sapatos mo. Panawanda kami dito yan. Uwan, Mami. Alin,
Apay anabasa to'y flooring. Nagtagtag namin titimbangan sakdok, Daddy. Kat, muna sama. Nagawan kat nga among maubingan. Inkaalaan ti map, ta imap mo. Uwan, Daddy. Di nakman awag-awagan iti daddy, tasaan ka nga anak. Agraraman ka mga ubing. Ha? Sorry, Daddy. Ala, agunay ka. Nagginad ka nga ubing. Imala ka launa iti inam. Alin, apay ano ulimak ka? Kasla nagunag ti pampanunod naman ako. Awan na lang. Adda ka di kayat mo agatangan, anak ko? Sige, spoil them tanagsadot nga anak mo. Gatang mamin na kayat na. Senyorito lang aro din ito balay. Pagatang pa pagatang. Ha? Ala, umay ka anak. Mapantay di balkon. Taijay ti pagsaritaan ta, anak ko. Saan adito'y salas? Imo yung ni Tata Arnold kanyak, Mami. Di na pa yan kaya't nga awagan iti Daddy. Anak ko. Kanayon nakpugkawan. Isa makigkigtutak. Ala, ag-relax ka, Wen. Di ka unay agbang panunot, anak ko, Wen. Bayan, tapanunutak ana imbag. Noan niya tirumbang nga aramidak, anak ko. Mabisi na, Maji. Agaw kayo di ka nagta. Subuan na ka? Inaldaw nga agbartag ka, Arnold. Kastalatan ti aramid mo. Agaw kayo di ka nagkuna. Alin? Ayan mo. Umay mo ikatan ti sapatos ko. Di mo disturbo ni Allen ta nakaturugan. Ringam dyan, senyorito ng anak mo. Ako pa muna trabaho mo. Di mo pa pagdalawan. Anya? Ala, inton bigatan ti panagsarita ta, Arnold. Inton mamunawan ka. Abay, papanan nyo nga gina. Nakaimpagi kayo, mate. Agawid kami ni Ije Balay, Arnold. Anya? Apay nga, kutsak nga. Panawan nak dito Anya nga iti pagbayad ko ti abang dito Problema mo day ta. Maji, apay kasta kamatayin. Agasawa ta. Di na kumamot panawan. Ladingita. Ngam diyang kun mairusok ter aramidam iti anak ko. Kanayon mo apagpupudutan no adda di mo magustuhan kanya. Ha? Diyak pulos pinagsawan iti agkakasakit ti anak ko. Si kantulakit din. Laglagi pam, Arnold. Saan asika tinagtaudan ti anak ko? Ken kang runaan ti amin. Saan asika ti mangpakpakan iti anak ko? Iso nga awan karbangam amang bukabukaw ken mangpagpabain ken kuana. Sorry, Maji. Pakawanan na ko ma. Agsinatan, Arnold. Ha? Iti mano abulan a panagdanata kas agasawa. Ado dagiti nakitak adyak kayat nga ugalim. Ha? Iso nga agsinatan. Total, saan tamata nagkasal? Maji, pakawanan na ko ma. Di na panawan. Sulit at nagkurangak. Promise. Malami na. Maulawak. Sakit ti ulak kan tintero bagig. Ay da, kasanugay da ita. Sapay awan kwarta mi iti amam. Anya nga iti pangpay-hospital mi kan ka. Manda ni nawaga ang mangitara iti ospital ka ni Arnold. Bakit? Ay kasanungatan. Awan kwarta ta. Anya nga iti pang-hospital takin ni Arnold. Alangan abay-bayan ta dita. Ipadoktor ta Tanay sa balin ti Jarna. May remedyo ti kwarta. Tinapatag agimbag ti anak ta. Ay, no apay mat ngamin ang nagsina kayo kini Majay. Imbes nga da mga sikaso kan kaita tagsakit kan Arnold. Itataka sa pulan ni Arnold titulaw. Kasta ti bagam. Di ka lagbain. Imayak takayat ko tagkid daw iti pamakawan kan ka, Majay. Pudnaw asaan ka akayat iday aparakin ni Arnold nga anak ko. Ngam saan itan. Maawat ka ang balasang kaw. Isa pang asim ko ma. Urnusin niyaw ti bagbagiyo iti anak kaw. Lading itak nana.
nga maawanin pa nagayat ko kini Arnold. Ha? Ay, maalang arod Di ka mabalin apilitan no talaga adimon kayat ti anak ko. Pasensya kayo na kumanana. Kat, kumustan ti anak yo? Nakarwar ka din iti ospital. Saan pa yung arawd balasan ka o? Ngamain, at da natakwatan da sakit na. Iso nga agpaagas ka no pa'y ijay. Anya? Ala, ano san yun nga asikaswan ti anak yun, nana? Aday, awatin niyo kung matitulong ko kada kayo. Ay nagyaman akbalasan ko. Ay dakala tulong da ito'y para kini Arnold. Hulitag, Machay. Suri itinay sa usawang ko iti kalabas kontra kun ka. Ana, lipatin yun day dyan, nana. Katla dingitak man, nadyak mapatganti kayat yung ama pasama. Ngamin, ingkarik iti bagik. At ilangan anak ko ti pangibok-bukak iti panawan ko. Biyang ti tao. Rabiin, gumawan pa ilaan di apo ko yung tatang. Hari yun ay hindi dyan obing. Kanay nakas titararamitin na. Hapay, di na nga tama panunot ay ati pa nagdandanag tayo akabalay na. Ay, awan-awag na. Awan nga rin tatang. Diyak makontak ti cellphone na. Unay kit din tayo dyan obing. Ay. Tang, iso siguro day ta. Mabit lang lukatak tiri daw. Nagbagarabiyo, nana. Intulod ko ni Julie, tanabartag. Di nakabalan ti bagina. Ay na anak ko. Nabartag ka madan. Ala, umay ka mo anak ko. Sige. Pagdasan niyo tiago nga tapumanawak. Nasakit ni ulo. Ay, unay lakit din ti anak ko ya. Jimson, Barok. Agyaman akma din, ha? Awan na nyaman na, nana. Saan mi kumapalubusan nga gamit? Ang magpilit man. Iso ngayon tulod ko. Ay na, agyaman na ka talaga. Nataktak ka pa yun. Okay lang, nana ining. Awan problema. O sige, patuluyan nga roda, nana. Sige, Barok. Agyaman akmanen, way. Panghasin, Julie. Isardan mo ti kasta kararamidam. Maasi ka kumamot ijay nam. Ken siyak mo't nga apong mo. Di mula mo no kas ano ti panagdandanag mi. No kas diya marabyan ka sumangpet. No sumangpet ka kita barbartek ka. Bimbal balasangan ka kasta. Di kay ka di madanagan. Tawan to ti dako sa mapasamak kanya. Ay di mo may baga ti kasta. Taka na yun kabot nagbartek. Amom ka diya delikado ti kasta kararamidam. Agbartek ka. Sa marabyan ka sumangpet. Amo ka sa lakniban ti bagik. Tanog yun ay. Agadal ka kikdi. Ituloy mo ti panagadal mo. Masadutak nga rod. Sana sumrak ti adal kanya kapong. War tayo man kiti. Di mo't nalayon ti pensyon nyo. Wen! Ngam saan ka nga ikanta pagbartek mo to matlaan. Saan na pong? Igatang ko iti tsinelas ko. Nadadailon ti tsinelas ko. O kitahan nyo Ha? Apay apong. Di kay kadimasyan kanya. Awan kwarta ni nanang. Iswada kayon at ipagdawata. Alamot din apong. Sige. At iti sa kagasot. Yung kagumatangan iti tsinelas mo. Anyamot din apong. Sang nga gasutlaan. Saan nga umdas da ito'y? Agbalor iti 500 tigat gatang ka tsinelas ko. Kanya, ay, nagninam. Alan apong. Nayunan yun
Grace, mabalin na sardangan nyo, di ba nagbarbartag di kayo mo, ha? Uray kayat kun asardangan ti arak manong. Ngam ni Julie ti mangisungsungsong kanyak. Iso ti kanayon ang mga awis kanyak. O di agkit-kit ka. Agpasugnod mo't nga ron no jakpat kan manong. Gumura ti gayem ko. Bayam agumura. Basta jak kayatan nga ginom kayo diti balay. Nawatan. Wan manong. Sana ga po tagul uli makaklatan. Ket yad adayo ti kastangar aramidan nyo. Agaya po iti barkadam dito'y balay. Kalpasan na, agiinom kayo. Amom agpalpaliwak lang. Sorry manong. Kaya na, wan gayam. Ada ka din nobyo ni Julie, agaya mo. Ha? Adda idingam nag-breakdown. Basta? Ape adamdamagam manong. Crush mo niya. Ha? Eh, saan? Tilay pagbagang. Nadamag ko lang. Ading. Mabalin nga lang ti cellphone number na. Ha? O sige, mabit lang ang manong. Kunak tupay kat. Kursonada na ka ni manong ko, Julie. Mabain la ang mga klon kanya. Umay ka no sumarong ka rin dya balay, intun malang, Grace. Kat, adakan ka pasangbayan mo no saan. Amangan numabain ka lang kanyak takapsat ko. Ngam adaamin kan ka desisyon. Friend, tsak kaya tiyag bali na plastikin ka. Ngam, saan ko type ni manong mo? Ha? Kita ang matigap titawan mi 18 ko laang. E din to ta ni manong mo kat 30 plus nan. Lakaya na maidilig ka niya. Naimbang nga orasyon, Nana. Mabalin na sarungkaran ni Julie. Ay na, pasensya ka na, Jimson. Sana nagawi jay anak ko iti duang aldaw. Anya? Sa dino tinapanan na, Nana. Ay, simurot ka dagiti barkada na. Anya? Madanagan ak nga ruden barok. Di man lag-text when umawag no kumustan iti ayan na. Nana. Ay na, baliwam tulaan ti umay barok. Ay ko, niya, pasensya ka na. Sige, Nana. Agyaman na ka. Sigurado ka kadi itirik na, manong. Amumot no kasano ti kinabulakbul di gayam ko. Nabisyo pa'y. Sana tubang kanyang dahi ating ko. Basta tiyan mo, kahit agayata ka ni Julie. Kahit no kaya tanak. Ikalay sa kadagos. Kasano no saan nakakayat, manong. Basta man bilang, awan mabalin ko. Basta naibagak tirik na. Awatek, no anyaman tigasat ko, ading ko. Numaminsan tatang. Kaslakay kayat ko paikit din makiasawan ni Julie. Anya? Ay, nagubingan pa lang ni Julie. Ano siya klamay sa tangayawan mo laang dengdenggin na. Nasaysaya at numakiasawan tata. Baring agtal na. Ha? Masiguradong nga ron, aday ta ti solusyon ti amin. Saan nga ta nakarkaro problema? No makatumpong iti barumbado a lalaki. Ay kapilyin na ati pakiasawaan na. Ni Benson. Kayat ko dayjay para ken kwa na tatang. Nanakam a lalaki. Ada natalgad at trabaho na. Ken ambok din to agbabawi. No iso ti pakiasawaan na. Ay, unay mat nga di nandyanak mo. Manipod may barkada. Awanan! Timbang sito nagsasao. Wen nga ron tatang. Ay na. Saan ka makaturturog amang pampanunot ken kwa na. No kasano ti aramito. Hindi ka nagpampanunot. Tama nga nagsakit ka. Nagkararag kalat anak ko. Ikararag ta. Asa pa'y la kumatakuldingan ti Diyos ti puso. Ken panunot na. At maamiris na dagiti bidot na. Atay pa Julie. Isat mo ba yan? Manjagon, Carlo. Maul-ulang ako, Alagad din. Pasit lang. Ibusan tayo yan eh. Atay. Maudin tayo. Okay. Okay.
Kasta ah. Aday ka. Okay. Agawid ako. Inton bigatan. Itulad kanton. Carlo, amangan nom, mailawan tamanan. Anya ko ma. Awan dagas na. Balasang ka. Baruak met. Wen gam. Saan tamat nga kaya na yan? Nga ma, apay nga aramidan tati kastoy. Ulite. Awan dagas na. Tabaruak. Balasang ka mat. Ngam, kasano na bunga ti panakailawan ta? Nagbunga di. Biyagan ta ah. Anya? Kasta lang? Di na ikasar, Carlo? Isyat mo kiti. Isyat mo kay. Talaga positive ti resulta ti pregnancy test ko. Kasano da ito yan? Madiya talaga tiripnak. Pag-iso, ni Carlo to yung mauawak. Hello, Carlo? Julie. Pakita ta. Kailipan. Nasaya ate mawag ka. O sige, makisinara ka ken ka. Tadanas ka na maamuam. Anya na ita. Masikuga, Carlo. Anya? Ay, sige. Adapay kayo marimida. Bye. Carlo? Hello? Hello? Apay nga ta. Nagdardaras mat anang idap iti cellphone na. Talaga sana na nagparparin na ni Carlo. Intarayan na ko na dinamuan na masikuga. Kasano na ito yan? Diyan kaya tamamuan na nanang. Kasigurado ang maguntan ka. Julie, ada sa nga ilib. Rumwar ka dita sa led mo. Sino nanang? Ni Jimson. Ala, rumwar ka, takasaritam ti sa nga ilib. Uy, nanang, umayan. Amo po ti aramidag. Na, Julie, anya ti kaya ta sa wenda ito'y? Apay nga agbakbakwar ka? Masikugak, nanang. Anya? Sino ti ama ti sikog mo? Awan. Awan ti amana. Taintarayan na kun. Anya? Makitam ti kasta nga aramid mo? Daitan ti bunga ti kinasukir mo? Uray taadamot mga langon iti sikog ko. Ha? Anya ti kayat mo asawen? Pakasaranak ni Jimson. Isu ti tumakder nga ama ti sikog ko. Anya? Imbagam ama sikog ka? Amo na ti kasasaad mo? Saan? Apay ko mga ibagak ngay. Maupayin no maamuan na masikugak. Anya? Nukas tangarod. Di ka makiasawa ken kwa na nukas tamot laen. Sana da kayo ti makiasawa, nanang. Siak! Siak! Naawatan nyo! Uwin ngam, panangluko ti kasta nga aramidam. Arig na luklukwam ni Jimson. Basta, makidin na akon ka ni Jimson, nanang. Jimson barong. Aday bagakken kawan. Kat numaamuam da ito Adaken ka no kayat mo pailaeng ti anak ko. Wenno saan. Anya da ita nana?
Jimson Baro. Masikog ti anak ko. Anya, Intarayan ti nakasikog kan ko na. kasta ka di. Hitata na amuha mo ti kasasaan ti anak ko. Amo ka maupay kan, Jimson. Ang maawatan ka. Diyak kaya talukwen na ka ti anak ko. Iso nga ibagbagakon ti agpaiso. Masikog ti anak ko. Iso nga dapay gundaway mo nga agbabawi. Sumapol ka lang nga niti sabali nga sawaang baro. Ay-ayatag ni Julie, nana. Maawat ko ti kasasagad na. Nakasagana ka mga kasargan ka, Julie. Agyaman na. Ngam, uray mo saan tapay lang kasar Jimson. Apay man. Basta, sa anak pa ya ready. Ngam di ka matanagan, tamaki din na akin ka. Kat, ibagak tulat akin kan, no nakasagana ako na makikalay sa akin ka. Nakarubot ka, met. Papanam, bakit? Bantayan pa lang ti anak ko, at atendara kapasken. Julie, sansa naman ang tirumwar dito balay. Hay! Awan bibiyang mo! Di uray sa anak nga agaw-awit, mabalin mo data. Anya, Laglagi pam. Napilitan na klaang anak din na ken ka, Jimson. Awan pa nagayat ko ken ka. Iso nga, anusan na ka? Taanusan ka mo't? Agin inanus ta na. nagsakit mo tantikas ta pa nagsasaw. Pasensya kan. Ngam ibagbagak klaang tipud no amarikrik na. Ken, no saan na ka makaawit, ipanmunton ti anak ko ije balay dananang. I love you, Julie. No kasta, kaya't naglata, nga oray nakiasawa ko ni sa bali, Carlo. Buwan, kahit ka ta. Apay kiti na saan? Ramanam tayo toy. Ah? Carlo, arak kan sigarilyo lang ang tibisyo. Diyak pa'y napadas tinagsyabu. Iswaro ta pa sa mita. Ala na, mayat na toy. Namapadas mo, sigurado sa pulam to. Carlo? Naman to, ito. Padasam kitin. Ala na. Sige, Carlo. Mayat, sana ya? Uwen nga paiso. Ato iti bingay mo, Julie. Bingay mo iti panaglaklakom, iti maipari at droga. Wow! Nagadwa kwarta. Ado tinaglak, ma'am. Isong ado ti bingay mo. Limayin ka naglako, Siyempre, kaya't ko timadaan iti adu a kwarta. Iso alalay nga tikla ko. Indon bigat. Adda manan sab tamataw, wen? Ado manan ti simang pet alako tayo. Milyonis manan, ti kwarta no kaskas ako. Tay! Awan ang tignan kinakas! Ingat tayo na gito yung maya! Alis kami! Jaske, dali pulis! Kasano tayo tuyen? Tara. Santa na makalibas pa eh. Matiliwtan! Tara. Nanang, Jimson, tulungan dag. Diyak kaya ti mabalod. Tulungan dag kuma. Ay, apo, namin anaw abinagbagaan ka, naku. Saan laang asyak tinang bagbagakin ka? Adu kami, ng awan timpang pangag mo! Nakakasimutyan ako, nana. Saan ko na mataripato ti panagdagkad na? Aganos ka, Julie. Takas ta ti pinilim abiyag. Wala nga roden. Life is a matter of choice. Sinayang mo ti pamatag na impay ko kan ka. Saan lasi ka? Agraman anak mo. Impatag ko kas pudpud ng anak.
Inaramit ko ti amin nakabalak. Tapno mapagbaliw ka. Ang saan ka nagbaliw? Isong aganos ka. Takas ta ti pinili magasat mo. Kat agsi na tamatan. Anya, Jameson, ang bababawi hakitan. Akawanan na kumano. Kandi na kumasinaan. Ladingitag, agam na po ka ti panagayat ko kan ka. Total, imparupamat kanyak ti kaawan patag ko kan ka. Anapilitan kala anak idin na kanyak idi. Sana ya. Iso alipatan kamitan. Awan maramidak no dinakot kanyan. Jakmat mabalin ngay pilit ti bagikit ka. Basta, diyo ko mangarot bye-bye anti anak ko. Wen, di ka matanakan. Taripatun mi ti anak mo. Kat ikarkararak ko iti Diyos anak ko. Asapay ko ma. Tadin tutumulad ti anak mo ken ka. Nakapsut ako na gapoy iti agtutuma asakit ko, Jimson. Marigatan na ka masikaso iti apo ko. Kasanungatan. Sa tayag trabaho kiti sa bali a lugar na na. Kastaya, ay naapo, awang mga minad ay di tata, nga katulong ako ba. Marikata na, barok. No maitalakyo ti anak ni Julie kanyak. Isurot ko iti papanak. Tasak ti mang taripatokan ko na. Napatagan kanyak ti anak ni Julie. Ipatagon kasputpun ng anak ko. Iso asaan na sabsabali kanyak, nanang. Jimson, agyaman nagtabi masyar ka dito yung pagbalutan. Wen, kaduwak ti anak mo. Boy, ag-bless ka ni mamim. Boy, anak ko, dakal ka. Da kayo kano tipod no amamik kunan ni dadik? Wen anak ko. Ay na, nakalkan. Kailaw ka unayan. Nakapsutan ti inam. Isungay ti puder ko tayan ni Boy. Agyaman ak Jimson. Dadi mo binaybayan ti anak ko. Wan gayan. Ipakadak ti panangikuyog ko kini Boy iti lugar ti asawa. Taedayan ti pagnadan mi. Asawa. No kasta. Nangasawa ka. Wan, di ka matanagan. Nasing pati asawa ka ni Boy. Impatag na iti kastaunay. Imbilang na kaspudpud ng anak na. Sorry, boy, anak. No nagsingsingpot ako, maiti. Saan ka ang maisinakan niya? Pagbabawyag na hindi ngay nararamit ko, hindi ka labas. Di ka madanagan. Tanasaya ti kasasaad ti anak mo iti puder mi iti asawak. Saan may abay pa yan? Ay sige, patuloyin min. Boy anak, agpakadakan ka ni mamim. Mapan kami pa'y, mami. Arakupan ka man pa'y, anak ko. Mami. Patpatgan ka unay. Agsingsingpot ka kuma, anak ko. Kat dinakto ko maliplipatan na inam. At lang dito'y amang ipatpadakan ka, anak ko.
Umay ka, dumagas tapay di ta restaurant. Okay. Inta dumawat iti kwarta ni Papa, tagpasyar ta madamdama, apaman amalpas ti klase ta. Sika talaga. Naimbaglakit din, tasan nga istrikto ni Papam. Anya asaan? Istrikto day jay. Ti kayat na, balay pagadalan laang ti ayan ko. Ngamkit di, saan ang naimot, naparabor ni Papa. Wen nga rod, nadlaw ko day taken kwa na. Saan ang naimot? No nya tikid dawam, itid na adagos kan ka. Siyempre, pat-pat ganak ngamin unay ti ama, dani ka. Good morning, ma'am. Good morning. Ni Papa? Ano yung opisina na, ma'am? Okay. Thanks. Oh my God, dani ka. Okay. Ngap sikan sa latang ti sumbro kita yan ni Papa. Mabainak nagpakita. Anya ko matipagpainaw. Kat sigod mat ngong umay ka dito. Sika talaga. Umay ka kit din. Duwata nga agpakita kin ni Papa. Tapno palubusan na nga pasyal inton manang. Alaman laangan. Di kayo nagpakpakarabi, Rose, ha? Wan Papa. Atoy, war tayo adwaday ta. Agyaman nak Papa. Ilibre mo't ni Danica, iha. Wan Papa. Areglado. Awan kayo marudan, katanya orasan. Mala daw kayo ni di klase yo. Okay, let's go, Danica. Oh, mapan kami pa. Mapan kami pa, sir. Sige, sige. Take care, ha? Dennis, honey. Johan, sumra ka. Talaga sumrakat. Apay adi mo sungsungbatan ti cellphone mo. Pasensya kan, busy yan. Kasta ka na yun ti bagbagam. Busy, busy, busy. Oh! No kasta. Nobya ni Papam day siya ang babae, Rose. One friend. Apera day je anobya na. Kanayon da nga agapa. Anya? Kas jaydan manipod idipay. Agapa da. Inton kwan. Okay da man yan. Kalpasan ti sumagmamanungal daw. Agapa da man yan. Hay, away bati da adwa. Jak kursunada ti ugali ni Nanay Joan, friend. Adayo ti ugali na itiday di mama. Nasapa ngamin anatay day di mama man niya. Wan nga ron, friend. Elementary akpay la idi. Ay, malagip ko mananday di mama. Kailiw ko lang kat nga rutan. Ay, sorry friend Impalagip ko mananday di mamam. Okay lang, Danica. No kasta, manipod na day di mamam. Italangan na kinobya ni Papam. One friend. Sa bagay, ubing pa'y ti amam. Nasurok lasing kwentana. One friend. Nasapad ang amin anagasawa iti day di mama. Ado nga rod ti agko na. Akas kamla agkabsat kin ni Papa. Ubing pa'y ngamin tilangana. Wan, mabalin na pa'y ti mga sawa no kayat na. Nga, jak kayat day di anana Joan nga agbalin nga stepmother ko. Jak kurso nada ti ugali na. Happy graduation, anak ko. Agyaman nak Papa. Para ken ka ti balikit. Danica, agpadatan anakalpas iti panagadal na. When friend, Danica, iha. Congratulations, matkan ka. agyaman nak sir. Anya, sir. Tata ko naman kanya. Tagas lagkabsat kayo ni ti anak ko. Agrambak tayo. Rambakan tayo, ti panaggraduaryon adwa. Oh, nangag mo, friend, ha? Agrambak tayo. Saan ka pa'y lang agaw ang with ijay probinsyayo, ha? Ngam, adda ni tatang ko. Ikuyog mo ti amam, tapno maam mo mimat. Ay na, bababay na kanakaw. Pasig ababak ng tisa nga iliyaw, itigayem mau. Di ka agbabain tatang. Uribak ng daros, saan da mata pobre.
Nagsisingpat da. Oy, nayaday niyo ti mga nubing, ha? Diyak kaya't nga da makitak awaray ti swelo. Dali, madam. Dayjay siguro ti asawa ni Sir Dinis. Saan, tatang? Nobya na pa'y laeng. Saan na pa'y nagkasar? Kasta Wen, tatang. Kasta day ta. Ah. Stricto a talaga. Kasta'y sumati bumalayag. O, Dani ka, tumulong ka mat nga trabaho, ah. Ha? Wen, ma'am. Laglagi pa, nailibren ti blowout mo. Taginastusan ni Dennis. Tumulong ka mat kadagiti trabaho, ah. Saan aga po taad na dagiti babawnan kat senyorita kamutan. Wen, ma'am. Juan, anya ka kadi. Dani kaya. Tata, pangan kayo pa'y. Di kay babayin. Pasensya kay lakumahan. Ay, uwan, sir. Awadan yaban na. Juan, mapantay ti silit. Panawan da kayo pa'y. Kasta kakit di, ah. Kanayon nakapabainan. Tatang. Talaga gaya masabali ti ugali ti nobya na anak. Wen, iso abay-bayan tayon. Di tayon ikaskaso, tatang. Tatang, nakapasakit ti board exam. Ay nagsaya atin anak ka. Wen, tatang. Ay na, sapay ko mata makatrabaho ako niti mabiit. Ay nagyaman tayo ti Diyos anak ka. Ika gumaton ti makastragi ti trabaho, tatang. Sino di ka dua malalaki di kalman? Di ko nam, di ka nakita? Nakita ti pa nagkuyog iyo. Kat apay, dakas ti makikuyog iti gayam. Gayam ko day chay, ni Lloyd. Abay nga ron na nag-holding hands kayo. Kat apay, dakas ayano ag holding hands dagiti ag gayam, Dennis. Ha! Awan karbangam amang lapad kanyak iti kayat ko nga ramidan. Laglagi pam, asaan nak nga asawa. Haniya. Kwarta man kit di. Pangusaram, iti kwarta. Paglalakin? Atay ko. Nagalas ka ti kasta pa nagkit-kitam kanyakon. Ha! Sinaan kan tupay! Haniya. Ha! Amo ka! Mabuteng ka amang isina kanyak. Tasyak laeng tinailawan anangayat kan ka. Apay, ti ko na, adapay ayam mangayat itikaskan ka, laklakayan. Hoy, Dennis, kita umot tarupam ah. Ti rupa ta adwa. Ha! Ag katawanan tang agpaiso, ngem adayo nga ubing tilangak ngem sika. Ado ti mangibagbaga akas laak lakano agtawan lang iti 30. Kwarta man ko na, tadagatangak. Awan kwarta. Ada nangaramata. Pasit langan, tinabati. Ha, talaga akarkaritin na ka. Sinaan ka man langan. Kita man no asino ti agsanoong. Di mo matla maitad ti ka sa pulak. Isong agsinatan. Makamuka no kasta ti pangedeng mo. Ay na, nati ko namkat agdapay lamangayat kan ka. Pulos! Laklakayan kan! Iso ano siya tisika. Itad mo tinawdawata ka kwarta. Tapnosan ka sinaan. Lating ited. Ngem awan maited ko. No kasta, nag-break kayo kini Dennis, amiga. Wan, amiga. Ha! Siyak tinang i-break. Amo, kadi namat lakabaulan ti panagsinami. Iso asigurado akamatan nakto day chay. Ta siyempre, siyak lang tinailawan ang nakirelasyon kan kuana. Ha! Kita umatiro pa na laklakayanan. Kansan payagwapo. Asino kumamat ti mailawan kan kuana ngay. Ay, di mo maibagati kasta, amiga. Tadamat na kita'y pangit ang napigsa ti karismana. Depende yan sa diskarte. Ha! No adaman mailawan ang mga yatkan kuana. Dagitay padak ababakat.
wano babakat paingam iti siya. Amiga. Naminano na di mawatak iti kwarta kan kwan, ngam pulos nga awan inted na kanya. Iso asinina ako na, tawan matlat maghimulak kan kwan. Oh, Rose, nakaawag ka mat. Dani ka, agaw-awis ni Papa. Sa dino. Ag nightlife tayo ka no. Ni, itaman pa'y. Problemado ni Papa. Iso akayat na ti makailiw-liwag. Kasta ka di. Kat ti kayat na, datati ka doon na. Kat, TGF na nga'y. Kadwa tayo kadimat. Saan? Nagapad ang arod. Diya ka mo, nung nag-breakdansan. Ha? Ag-ready ka na? Tamadamdama na ang dagasandakan kini Papa, ha? Ala, kababain saman. Nagdal na ka man. Anya ka babain. Kasla barkada tan ni Papa niya. Gundawayan takit niya. Taison amis mo ti mga wiskada nga ag nightlife. Ay na, tapno mapadasan tamot na, friend. O sige, agsagana ka na. Bye! Bye! Papa, agor talaga pa eh. Unang inuman tayo. Rose, Huston, nabartag kayang kani Papam. Sandali ka. Ipapas na ti ageng Joy. Hindi ka sama tagan enjoy. Hindi sama dominom. Nabartag kayon, friend. Senpai. Mabit lang ha. Anak mo nagsiyan. Ay, ala, anyay, di man kabalan ti bagim. Maulo ka. Ala, umay katalalayan ka, friend. Tulad na kita. Kotse, dami ka. Please. Kaya tulad ang matulong. Sige, ngam titulbog tilugan, adakan ni Papam. Papanan niyo ito. Ay, ijikot siya sir. Makaturturog ka nun ni Rose. Kumain. Makatuturo ka pa. Di yun samat ka ba ulan, sir? Ay, ala, umay kayo. Alalayan kayo, adwa. Nagawid tayo. Saan, sir? Nabartag kayo. Di yung kabalan ta agmaneho. Iturog yung pailang di tilugan. Madamdama tayo nga agawid. Nawala ka talaga. Ups, Isatag ko pa ilay di abangan, talaga. Sorry. okay lang, sir. Ha? Apay akas to'y magtantirignak. Kas lakit ti pimartak ti panagtibayok. Idinagsadag ni Sir Dennis iti abagak. Oh, jak maawatan tirignak. Rose, mabalin ti umay? Oh, Dani ka, friend. Sumrat ka. Naimbag man ta nakapasyar ka. Ni Papam? Ada ka di? Ada iti silad na. Jak amo na anyat kukuin na. Nakaidan samot. Nagsweldo akon, friend. Siyak mo ti mangitreat ka da kayo ni Papam. Ha? Talaga? O sige, inak ibaga kin ni Papa, Dani ka. Sir Dennis, di ka matan uminom. Da kaya tindag bartag. Tapno damang bantay kada kayo ka ni Rose, dati ka. Ha? Napilitan akla na ginumidi. Gapo iti sakit tinakam ko ni Joan. Papa, Dani ka. Oh my God, sana na. Ala, nabartag ka ni Rose, sir. Uy nga Rod. Ang mabalin ka di adin ako nawagan iti sir. Tata ako namlatan. Sige, tata. Pakawanan na ko madani ka. Ang jak makaid na. Aging nga jak maipod no tiriknakan ka. Agayatakan kan. Sorry. Sabay ko mata di nakagura. Amo nga wan tinamnamakan ka. Tagas latatang nakon. Gapo talaklakaya nga amang ngamitisi ka. Ang magpunuang lata.
Tadya kabalan nga ilimad tipod no amarikrik-nak. Di ka madanagan. Ngamin, agpada ta iti marikrik na. Agpaiso, dane ka. Wen, ayayatan ka man. Sigurado ka, Danica? Agayat ka kin ni Papa? Nga uray laklakay nga adayungan si ka? Wen, Rose. Ni papam ti nakakita kiti sapsapula kiti may sa lalaki. Naanos, man nakaawat, kan syempre, managayat. Nakitak ti kinadong muna. Nasyakla amay sa, kayat ko lang unay Ngam, amangan no saan akayat ni tatang mo ni Papa aparakan ka? Nasingpot ti amak, Rose. Suportado ka na yun kanya. Basta muna apakaragsakak, friend. Kat, anyat plano yo kin ni Papa? Agkasal kami iti mabiit. Joan, anya ka di manan ti sangsangitam. Basta kita ta, agsangit ka. Ay ayak lang amin ti bagi kami ka. Bumakot akon. Ngam awan matlaangan ti masarakak alalaki amang seryoso kanya. Apay akas. Agpada ta, Ngamay, bakit tamat nga minan? Asin no kumangay ti mangayat kadata? Man-manumat ti lalakay di lugar tayo, tanat natay damatan. Nagrigat gayam ti awan kadkadwa na amiga. Sayang, jakla kuman sininsinaan idi ni Dennis. Aywan, kumusta nga ta ni Dennis? Ay, jakam mo. Awanan damag ko kankwana. Ngam planok ti agsubli kankwana. Isama panak ijay lugar da. Naibag nga oras mo, Dennis. Joan, nakalagip ka matapi masyal. Sumrek ka. Agyaman na, Dennis. Agtugaw ka. Dani ka, sweetheart. Mangisaga na ka man iti merienda ta da bisita ta. One sweetheart. Apay sweetheart ti awag yu iti gayem ti anak mo, Dennis. Awan kagaya mi di kasarmi. Agasawa kami ni Danica. Anya, nukasta. Ay, kablaawan ka, Dennis. Oray at danidad mo, ubing kayam tinaasawam. Agyaman na, Joan. Pakawanan na kuma, no tinagtagibasit ka iti kalabas. Naimbagpaikan ka, tanakasarak ka iti katakunay-nay mo iti biyak. Iso, timpa iti Diyos ni Danica kanyang, Joan. Gatsi ka, kumusta? Asino ti asawa mita? Awan. Sana kun nga agbayag, Dennis, adapay kayang papanak. Nagbiit kan? Agmerienda ka pa yan. Ay, isahanan. Agdardarasat ngamin. O sige, mapanakon. Agyaman aklaangan. Biyag. Di tao. Uy, Marlene. Asino si Kapit Video call mo itay? Ni Kaloy, abi. Agar-aram kanya. Ay, Di ka basta mamati iti bagaday dya lalaki, friend. Ang mga nupagay-ayaman na kalaang. Apay ayakas tati pa nagsasaom kin ni Kaloy, abi. Apay, di mo amo ayang anday mo ng asawa kan anak na? Wen, amok dayta, abi. Saan damot ka no ang nagkasar? Kan basol ka no di babae no apay ang nagsinada. Di mo amo tipod no kadagitang ibagbagana. Basta ganad ka, tani. Kasla saan na mapagtalkan da dya Kaloy. Ang mga nulukwon na kantulaang. Saan mat siguro, abi?
di ka madanagan. Tadin tumapasamak dayta. Imawag ita iti sigud nga asawam, Kaloy. Apay kanungawan ititid mo asustento ti putot mo kankwana. Awan kwartak nga nang. Nagsasarunod ta abak ko. Kan ibagayo man iti dayja babae. Tas saan nga umanawag kada kayo. No di na ko maimpanaw ti putot ko. Di siya kuma ti mang suporta. Ngam impanaw naman kami. Iso nga suportaran na. Sige, tama pa na kon. Ang mga nururayan na kagiti babarkada. Kat, papanamanan nga'y Kaloy. Mapan kami ti may sa sugalan na nang. Bareng makatsamba akon. Tatang, si Mangput kamat gaya man. Uy, Marlene, anak ka. Alam na ito yung ugot ti kamutay. Ta iso ti sidain tayo. Wan tatang, kan naibos gaya man ti bagas tayo. Maudin day to insaan ko. Kasta ka ni anak ka. Alam nga rin tinabati abayad ti mais ka. Tay supay lang ti pagpalingkin. Wan tatang. Ay, umawawag manin ni Kaloy. Hello? Hello Marlene, kumusta ka? Mayat-mat, si Kangay. Aping imawag ka. May iliwak kami ni ti boses mo. Iso may nawagan ka Marlene. Mabaling ka din nga agsarak tayong tumadamdam ha? Ah? Sa dino ka di ti pagsarakan ta, Kaloy. Agsarak ka dita palengke. Intun malpas ti biyahek Marlene. Kapuna, agin nuray ta ijay. Kumusta ti trabaho ng inaplaya, Marlene? Mayat, abi. Mangrugi akon nga agtrabaho inton bigat. Malaka na sayat nga rodano kasta. Wan. Kat, apay di ka pa agawid, Marlene? Kwan. Adapi uraya. Iso nga umuna kalatnan. Ay, kasta ya. O sige nga rod, umuna akon. Sa dino ti papanan ka, Kaloy. Mapantamangan ni ti restaurant Marlene. Ang awan kwartak na ibayad ko iti kanak. Saan ka matanagan? Tas siyak ti bahala kang ka. Agyamanak nga rod Kaloy. Naimas gayam at talaga ti makan dito'y Kaloy. Iso anang inamot ti bayad na. Wan Marlene, damong ka di ti mga niti kastoy nga panganan? Wan, pasaray turo-turo lang amin ti pangpanganan likin ni tatang. Kasta ka di? Marlene, kasano nga aklunan na ka din. Nabiit ka pa'y mutlaan nagarong kanya. Apay, di na ka di kayo Marlene? Pagduha-duhan na ka di pa lang? Saan matakas ta? Ngam kayat ka pa'y ama-am mo anay bang. Isumod lang ti turong na. Amok akayat na. Iso asan ka madanagan? Taay ayatin ka la unay-unay. Alakat no kasta. Un ang harod. Sungbata kun ti panagayat mo. Oh, yes! Agyawan ak Marlene. Datangar ko na. Un, Kaloy. Kaloy, asino tinakita ka babaya kadwam itay je palengke? Kabarbaro no ubiyak nanang. Apa ya? Ay na, sigurado ka? Asaan nakapadpada man ng JX mo dayta? Saan? Naidumduma ti ugali day jay babae. Nakita yun nanang. Nasingpot day jay. Rumbang laan, tadjakon kayat ti sakit ti ulaw, Kaloy. Well, nanang. Kumusta nga iti pagtrabaho Marlene anak ko? Nasaya at matatang. Naanos ti bus mi. Kan libre pa iti kanin mi. Alake, nagsaya at ano kasta? Un tatang. Oh, apay anak karubat kayo. Kat nasapa pa'y mat. Masapak anak ko. Tapno sa anak manin ang maabutan ti tudoy jatalon. Kasta ka di tatang. Alaan yung nga ruday ito'y nabati ang mais. Tamiriendaan yung to ijay garden, tatang. Ay, uwan man nga rod anak ko. Apay akasla narabyan ka uni ang nagawid iti na minsan, Marlene? Un abi, tawan nga minan nagluganak. Naimbag tada ni Kaloy ang nakiluganak. Marlene, agpudno ka man kanyak. Ni ka di Kaloy ti inuray mo iji palengke itay malam? Kasla makadlawa ko na.
Un abi, pasensya kan tasaan ko nga imbaga adagos kan ka. No kasta, da kayo ni iti dayja akaloy? Un abi. Ala, umawawag manin ni Kaloy. Hello? Hello, Marlene. Apay nga nagbayag mo nga sumbatan ti awag ko. Kwa, medyo busy ak ngamin dito'y trabaho, Kaloy. Sorry. Basta ka di. Mabalingal sa harap tamanin ito nadandama. Kwa, ang mga no adupay ngamin ti aramidat dito'y pagtrabaho. Mabalin ka di nga inton maminsanan? Ito ti kayat ko, Marlene. Anya tinapatpatikin ka. Dahil ta trabaho, munos siya kanubyong. Kwa, amangan ngamin no ikatandak iti trabaho. Nobyo nak, Marlene. Iso nga naskilaan nga siya pitong palang. Kaloy, mabalin ka di nga inton malpas lang arudan ti trabaho. Sa tanto agsara. Sige nga, Rod, Marlene. Sukunan ka di takalpasan ti biyahek. Sige, Kaloy. Sa dino a lugar daytoy, Kaloy? Sa anak a familiar iti daytoy a lugar, Basta sumurot ka kanyak, Marlene. Apay, awan ka ti panagtalak mo kanya ka nobyo? Damat kit di. Mala, bumaba ka. Agoray ka. Inuman ka di dayta. Wan, Marlene. Birthday nga minti barkada. Makiatindar ta. Pasensya kan, Kaloy. Ngampulos sa anak nga umununag iti inuman. Umay kakit din. Di kagdanag. Siyak ti makaamukan ka, Marlene. Uy, Marlene, ape kasla tumaytayab ti panunot mo. Awan, abi. Nabanugak la siguro. Ni, madlaw ama ditirig na ma. Maul-ulawak. Kasla makabakbakwarak. Anya, ay, tinasayangat. Mabantalangin ni J Clinic. Kuyugan ka, Marlene. Marlene, masikug ka magkayan. Wan nga rod, abi. Sino ngay ti ama ti sikug mo? Ni ka di Kaloy? Wan, abi. Ay, sus. Ape nga ngayon tulok mo. Diyak pagarupan na kastoy ti pagpanagal. Kalpasan day ti Arabia pa nagkuyog mikin ni Kaloy. Amo ka din ni Kaloy ama sikug ka? Diyak pa imbagbaga, abi. Ibagam atap no maamuan na. Ay, awagam itan. Tay pakaamon di ka sa saad mo. Apay, anya ti baga, Marlene. Masikuga, Kaloy. Kasi ka ti ama to'y inawan. Anya? Sigurado ka kadingas siya? Pingi akas na ti sungbat mo. Kasi ka laang matinobyok akasin sinarak ko. Alala. Wanin. Kat anya nga ron ti pagdanagam no masigog ka. Takdaram ti sikog ko, Kaloy. Duwata makisarita kinitatang ko. Day talang gaya. Malaway. Umayak yung tulbi ka ti balayo. Urahin da ki jay. Rabiin. Ngam awan pa'y matinubyo manakaw. Kura man no umayita. Wan nga ro tatang. Ngam urayan tayo lata. Ang mga numadama pa iti biyahe na. Adala siguro nakataktakan na tatang. Tao ba? Umayak man! Ha? Ada magpukpuk ka o lalaki, anak ka. Ni Kaloy dayjay tatang. Paingay. Kasla na bartik, Mike. Mabiit lang ang tatang. Inaksabten di tarwar. Anya kameten, Kaloy. Apay ang nagbartek kang imay dito'y balay mi. Kababain kini tatang. Awan day ta, bayin-bayin ganyak, Marlene. Apay at dadagas ay di day ta. Tinapatag imayak.
Taumay ko kasaritan ni tatang mo. Ala, mapantangarudan iti ayan ni tatang. Naimbaga rabiyo, tata. Siyak ni Kaloy. Siyak ti akin putot iti sikog ni Marlene nga anak tiyo. Anya? No kasta, masikog ka Marlene. Wan tatang, pakawanan da kami ko. No kasta, anya nga iti plano nga ramidan bro. Saan kayo magdanagan, tata? Tatakdirak ti putot ko ito na kayo. No kasta nga raw. Nasaysaya at no agkasar kayon iti kabiitan na panawan. Umanamong kakadiiti ko na ni tatang ko, Kaloy. Kano kasta ti ko na edi iso ti matumbal. Iso ti masuro. Ngalangaron. Ibagam kadagiti dadakkel mo tagkalay sa kayon kin ni Marlene nga anak ko iti kabiitan a panawan baraw. Wan wan. Ariglado. Nanang, masikugan tinubyak. Kat kuna ti ama na ama sa hapol nga agkasar kamin iti kabitan na panaway. Dayta katikon kunakken kakaloy. Nagaramid ka man iti sakit ti ulo kon. Ay nananang, saan kayo kadi nga agungan? Awan maramidan yun at analpasan ti amin. Sakit ti ulo at talaga ti papay mo. Kahit kaano nga raw ti plano ya pa nagkasar. Isungarod ang mapantay di balay tinubyak. Tapag sasaritahan tayo dayta. No kaano ti kasar. Anya? Kahit isaganaam nga raw dayta. Tas ikamot tinagaramid iti dayta parikot mo. Diyak ka ba ilan nanang? Masapol kulat tamot at itulong yun. Kundi karit kang agkasaraw maggayam mo sarap. Kumusta kan ngay Marlene? Dakkal matang kasikog mo? Nasaya at latamat abi. Wen manumat ka na bulan. Umandanin ti kasaryo iti nobyom. Nakitam ka din ti ina ni Kaloy? Wen friend, istrikto ti inana. Ngam awan maaramida. Adda ditang. Ay kat anusam Anyat amom. Ang mga nulangan na lang ti strikto ngam kinapunno na. Nasingpet gayam. Sapay na kumaa, friend. Apay, sa dino tayan ti asawa Marlene. Kanayon nga awan, kat kabulanam itan. Diyak nga roda mo tatang. Saan ko ang makontak? Sapay ang saksakitan ti tiyan ko. Ang anak agsamatan. Ay na, makapadanag kamot anak ko. Anay ko. Ang sakit man ang tatang. Ay, Ang sasarunog di pa ang sakit na. Alala ka raw. Mapantang nga rin din sa hospital, anak ko. Tatang, awan ka di pa ilan ni Kaloy. Awan pa'y mo't anak ko. Nakapas nga ikan. Ngumawan pa'y laang bag. Hello Marlene. Kumusta ka, friend? Ay, naimbag nga oras yung tata. Ay, basta mo't balasang ko. Agyaman na, friend, na nakapasyar ka. Saan mo ka di nakita ni Kaloy di Tarwar? Nalabasak mo ti Deji Tersena nga gininom. Kadwa na dagiti barkada na. Apay, di na pa'y amu aya naganakkan. Saan pa'y nga ron? Aw-awagak pa'y laidi namin sa nakalman. Ngam saan na sungsungbatan ti cellphone na. Saan ngamin anagaw-awin? Anya? Di na kunaan na napatpatag dagiti barkada na ngamda kayo nga agina. Mas daawak mo iti dayja tao. Paliwawon sa mo dayja anak ki asawa anak ko. Anya tararamidam ngay. Naganak ka nun dya asawam nga mada ka mulatan dito'y balay kalaw. Masadutak na nang. Kan ka ba ulan na dayjay? At daman ni tatang na akadwa na. Ay na, nagalas ka tikasta pa nagpampanunot mon, kaloy. Saan ka ngagbalbalew? Mapan ka kidain, tayong kamatkitaan di putot mo. Yung kapatanggadan di asawam. Inton rabi inton nga mapanak na nang. Maturugak pa. Nasakit ti ulo. Aping itaka lang ang Kaloy. Oh,
Di ka kumamot ka nagungat Tado nga min tinaramid ko. Iso adyak nakaawid. Sana bale. At tamad ni tata nga kadwam ditoy. Anya, kano na ko na ni Abi nga inom tar aramidam idinakita na ka. San mat Patpatsam tumat amin ama idanon kan ka. All bound na jagayim mo. Hello? Hello, Nanang. Adda ka din ni Kaloy tita. Nay, awam mat Marlene. Sana nagawa-awid. Apay, awan di aya. Awan nga rod, Nanang. Saan ang nagaw-awid? Kat awan ka nun min. Kan saan ko pa'y amawagan. Ay kat, jakam mo ano sa dino ti ayan na ita. Ang bayam tawagak no madamdama balasang ko. Alaman nga rod, Nanang. Agyaman na. Apay nga itakala ang asumangpet kanoy. Talaga ka di akas tamlatan iti agnanayon? Saan ka man sumana Kaya't bunsamot ti malipak. Kaba ilang nga aramidan ti kasta kanya. Kabay lang no di ka pala sumardeng nga sumana Maglablabas kang Kaloy. Nito. Kaloy. Kasta di rumbenggeng ka bungangirang asawa. Wanawak man nangan. Makapawan ka matitigalas. Ala, apay taro pa Marlene. Limitan mat. Kinabilnak ni Kaloy idirabi Abi. Nabartak namin. Anya? Kat, amo ni tatang mo tikas tangar aramidan ti asawam kan ka? Saan? Tamangan no ang kinabilda. Ay na, apay ngamin na ni Kaloy ti kinayat mo. Binagaan ka ngamin idi. Awanan maaramida Abi. Nalpasan ti amin. Nalabas man ti babauik. Ngamsahanan na may subli ti amin. Ay natap no amom. Kabkabilan matlaang ni Kaloy ti sigud nga asawa na idi. Isa pinanawan da takas ti ugali na. Abi. Kat anya ti planom ita. Jak pa'y amo. Nonya tinaskan nga aramida kita. Marlene! Aba sa masungsungbanan daw ka, Apay ngagpukpuk kaw kakalag. Katrabein. Naturugan ni Marlene. Ayan na dagita ginaktatang. Irwaryo. Nakaturog dan. Anya ti problema. Apay ngagpukpuk kaw ka. Apay saan mo sungbatan na gitawag ko kan ka, Adda ka din sa balim, Di mo amo tilaw-lawat ng Kaloy. Saan apod no ti bagbagam? Pumanaw ka dito Kadi kan agsub-sublipay. Ay, sigurado ka di? Akabaylam no, anang marin. Kabailan mo ti agbyag iti anak ko. Nga uray awan ka. Iso adi kan ang pakita ka na kami. Marlene, anak ko. Sigurado ka ka din itinagbalin a desisyon mo. Ngay sinamon ta sa awam. Wantat, nasaysaya at nga agsina kami. Takanayon nakmatladang ran. Amangan ket dinupati ti anak ko kat dangrannan. Ala, di ka madanagan. Taging gat ka ba ilam? Tumulong para iti kasapulan ti apukaw. Agyaman ak tata. Ne, adawag mo anak ko. Ninanang man. Hello, Nanang. Hello Marlene, ay namay ka dito Morke. Natayan danak ka. Anya, apay. Anya't napasamakan ko na Nanang. Natake. Anya. Marlene, dua tawanan na nabalo ka. Awan ka din plano makirelasyon manan? Narigat ti agsaw iti patapos ako nada, friend. Diyak kumakayatan. Ngam adamat namin agar-aram kanya. Katkas lang magusto ak ti ugali na. Padak matla abalo. Anya? Ne, kita ama friend. Kilati sa mga imbag ti ugali na. Tapno saan ka manan na may lawan.
Narigatun. One friend, ka-eskwela ak iti high school. Iso ak kabisadok ti ugali na. Nasingpet. Sigodan ang nagar-arong kanyak dayjay. Ay, kasta aya. Kat adakan ka, friend. Ubing ka pa'y man. Kan karbangam ti paayat, kan agayat manen. Marlene, agkasarta ko man. Si Kaan, no kayat nakon nga ikalay sa Robert. Napanag na kakon ti kinapod nung kanyak. Iso sige. Umanugot ako no kasta ti kayat mo. O sige, pagsasaritaan tayo nga rodin ti panagkasarta, Marlene. Barok, nakadasara ka. Uwan, tatang. Umayon mangan dagiti trabahador. Ay na, damda ni Malpasan tinagdakkel na balayok ni Marlene. Agyaman ak, Barok, ha? Nakasingsingpet ka una iti anak ko, ken iti apo ko. Patpatgak namin idang agpatpada, tatang. Ay na, baragsa ka para iti anak ko. Ngamin, mapadasan na lang ang dagragsak. Kan maipatag iti husto. Kinapudno na, Barok. Kadayon ko nga ikarkararag na itay ti Diyos. Asapay kuma, tamasarakan ni Marlene ti mangipatagkin kwa na. Iso nga agyamanak, tadimteng kay ti biyag dagiti agina, Baraw. Talaga siguro mat anda kami tinaikari para iti tunggal maysa, tatang. Biyag ti tao. Rufa, itanag ko na anak ko kan ka. Di mo ko mabaybayaan ni Celine. Wala nang. Di mo pa katanagan ti anak mo. Tanatalgad iti si idong ko. Agyaman na kading ko. Umadanin ti apit ko. Marikrik nakdayta. Nakapsuta kon. Jakon makapangan. Sana na sumurag ti taraon kanyak. Alaan na kon ni Apo. Manang, Di mo ko mabaybayaan ti anak ko, ating ko. Day talaang ti ipagpakaasikan ka. Celine, agaukan tamangantan. Ni nanang ngay, auntie. Mangan ka di matan? Saan na makapangan ni nanang mo? Mala, agaukan. Inak kumapaikan iti danom ni nanang. Uray uminom laangan iti danom no saan ang makapangan. Oh, sige, sige. Agawa ang nga rod, tani. Mabisin na kon. Pingatan. Celine? Celine, apa yan? Ni nanang, auntie. Saan nga gangagas? Ha? Manang? Manang ko! Rabiin, Celine. Maturog kan. Naitabo na ni nanang mo. Aklunan tayon tinapagting na. Huwag niyang rod. Talaga akas ta. Naadaan mo't nga rod itinadagsa na sakin. Awanan ti inak, auntie. Ti patpat gakunay nga ina. Ala, talaga akas ta. Mapantayo amin dita. Matay tayo amin. Saan tayo lang nga agigitan? Ada umun-una, ada mo't maudi. Kasa na bale, taadak nga ang team. Imbilin na katiinang kanya. Iso, di ka baybayan? Agyaman na, auntie. Basta agsingsingpot ka, ha? Diyak kaya ti sukir. Masapula surutem amin apagayatak. Nawata? Uwan, auntie. Celine, rumwara ka.
Ket amangan lumarabya na kasumangpet. Agluto kanto ni ti kanamuan. Wan, auntie. Ngam, papanan nyo ka di. Nakagsapul iti pagsayaatan. O sige, mapanakon. Anya nga Rofa. Adda na sa pulam, agtrabaho itiklam. Ay, awan pa'y nga Rugelo. Awan mo't mayat ka dagiti inawis ko. Inuferan ko may tidakil agatad, Ti dalat takayat. Siyak nga minin, Anya? Ay na, bumakit ka na balasang. Kumulbet kan. Sana na mabalintan Danda ni ag-expire kan. Ay, unay mo ti kasta pa nagsasaumon, Chelo. Tawan ko lang ti bumakbakatan niya. Ngam nutila nga, saan pa yamadlaw? Kan nalaingak nagsala. Ay na, madlawan ni ti rupam ti panagbakit mo. Iso adi mo ipilit ti bagim nga agtrabaho itiklab. Iso pasensya wan. No ada may rekomendam nga ubing, ada komisyon mo Ha? Manungay? Basta ada nga rod. Iso alalay ngam ti agsapol ti agtrabaho itiklab wan. Jay ubing, sexy, kanapintas. Ha? Ape akit kitaan na kanti. Pababa pa nga to ti panangkitam kanyak. Mapintas ka, Silin. Kan mayat ti sukog ti pamagim. Ha? Amo, mawan kwarta kapag enroll mo iti koleyo. Iso nga, agtrabaho ka pailaan. Ha? Adda nga ta mangawat kanyak iti trabaho, auntie. Adda, Silin. Irekomenda ka iti gayam ko. Anya ngay at trabaho, auntie. Restaurant dya pagtrabahuam. Agbalin ka a waitress, kaanakan. Jakla yung pagarop nga da napintas aka anak ka, Rofa. Asino pa'y kumati timawidan na no saan asyak nganti na. Matayumat Agong langan kan agduman, Kasta mo tikutis, Ay, iha, anyam nagan mo, Silin, tata. Desidido ka nga trabaho? Jak pe kabisado ti aramidag, tata. Ay, di ka madanagan. Isuro kan to. Dahil ito iti ibadong, Silin. Inkan agsukat iti dressing room. Ha? Ay, anya day taabado. Nagkiting mat. Jak kayat ti kasta, tata. Jak agbadbado iti kasta. Lalaki din. Mayroon kan to. Inkag sukatan. Wah. Alat sangitan nga Alan. Ay, mairwam kanto. Gagangay lang iti damo ti kasta. Di kag tanag. Tayin to nagawid ka. Adon to ti kwartam. Silin, ayan tinatgadam idirabi Adoy, auntie. Oh, nakaado ka Adami nandito Wan, auntie. Apay ngagsangit ka nga Jak kaya nagtrabaho, Jay. Agsapulak iti sa balya pagtrabaho, kanti. Sana mabalin? May mayat ijahay, tadakdakil ti sweldom. Mabiit ka makaurnong no ijay ti pagtrabahuam. Basta itin mo amin kanyak ati matgadam. Tasyak ti mangidulin. Tano makaurnong ta, aginrol kan iti koleyo. Basta jak kaya ti jayin, auntie. Silin, saan anatangken ti ulom? Dinakpagunten, sa baliak na makaungutak silin ha. Ha! Tandaan ang dayta! Itulog ka nga gawid, Silin. Ha? Saanan, sir? Ado ti taksi apagluganak nga agawid. Basta itulog kan. Sana bali, tapaawid akmaten. Sige, makaamu kayo, sir. Sige, dituya kon, sir. Kat agyaman ak iti panang itulod mo kanyak. Itulog ka naging gadita balayo.
Ay, saan? Agungot nga antik. Istrikto nga min ni antik. Di ka madanagan. Siya ti makamu iti ikit mo. Yan may sa kayat ko ang makasarita ni Antim. Auntie, anya ka diti nagsarsaritaan nyo iti customer ko anang itulod kanyak. Nagbayag ngamin ti pa nagsarsarita yo. Nagdamdamak, may ipapankin ka. Kaya't nakakanwa tulungan. O di mo kaya't mo ti makaadal. Ha? Uwan, auntie. O ano kasta nga rod? Awaten ta, ti jaya na at tulong. Pagadalan na ka. Sumurot ka kenkwana. Ta, i-shoulder na amin pati pag naidam. Ay, diyak kaya ti pumanaw dito auntie. Na, anyat kay kayat mo? Agtrabaho ije club? Wenno ag-eskwela? Ag-eskwela, auntie. Ngam diyak kaya ti pumanaw dito eh. Amom, saan nakaatulungan ni Jerry? No di ka sumurot ken kuana? Di ka madanagan. Tanasingpot da di atao. Ngam dita pa yung nay amam mo day dya tao, auntie. Yapo, madlaw mo tanasingpot. Kan managtulong. Ta inik kan nakpayadagos iti kwarta. Tulong na kanu kadata. Malala, isaganam ti bagim. Taaddan mang paadal ken ka, silin. Di kag babayin kanyak silin. Ibilang nakamanong mo. Sir, Manong, unang kanya. Dudua kami, iti babaunan dito balay. Agsingsingpot ka, wen? Agadal kanto na imbag. Tano ba katurpos ka? Uray agawit kanto na iti balay yo. Wala, umay kan. Ta itulod ka, iti agbalin ang silid mo. kasla na singpot-mat ni Manong Jerry. Sa anak siguro ang nagkamali iti desisyon. Sa bagay, may mayatan dito'y ngam ijay club. Sabay lang ko mga rod na matuloy ko ti arapahaap ko. Babaan ka ni Manong Jerry. Oh, ato yan ti bayad, tinlakom abag, Jello. Ay, talagang ado ti kwartam itarufa. Apay, nangalami ti kwartam. Ay, kat, nadiskarte akmut, ah. Apay, si kalaang ayat, da kwartana, Jello. Agdan sa sugar daddy, Ay, ano ang sugar daddy nga ipagbagamot? Awan. O, alaki din. Awatin mo, to'y bayad ko. Tapno mausar ko matan, ti bag mo. O niya, naka-enroll ka, Silin. Uwen, Manong. Kat kumusta? Magustuhan mi ti pagadala na nag-enroll am. Medyo maikawaak. Awan na mamuki jay ngam okay laan. May ruamak to. Basta agsisingkot ka ka na yun, ha? Agtulnog ka kanyak. Kat di naktubtub nga rin iti kayat ko, okay? Uwen, Manong Jerry. Wala, ikaw agdigusan. Ha? Nagdigo sa kitayon, Manong. Sakbay arimwarak. Agdigos ka man na tapno presko ti panaturog mo ito madamdama. Siyempre, naglingling et ka arimwar. Saan? Ha? Ala, ingkag siya rin. Tapno mapreskwan ka. Adda ka di ibaga, Manong Jerry. Apay ay masapul nga itrangkam ti ridaw ti silin no silin. Ala, pastrakan na. Apay ka di, Manong. Dito ya ka maturog. Anya? Apay nga Di yan. matimbagakan ka nga agtulnog ka kanayon kanya. Tapno maragpat mo ti arapaap mo. Di ka nagkadkad silin. Nabayagan nga gayatakan ka. Sika ti arapaap kong asawagan. Bala, mangan ka, balasang ko. Tapno saan ka, bala daw, ije pagadalan niyo, wine. Uwen, Nana. Na, apay, nagsangit ka idirabi ay anya. Nagigaw, di ba nagsangit mo? Kan limtag dagita matam. Awan day jay, Nana. Alala, jakun agdamag. Tamuklatan nga da pagdaldala na balasang ko. Taab-abukaw ni Jerry. Ha? Anyat kayat yu asawan, Nana.
Madamag kumanlaang balasang ko. Anyat relasyon yaw ka ni Sir Jerry. Madlaw na singpet kayo, nana. Isungag talagak kada kayo. Di damo. Naku, nana, atulungan na ka makaadal. Ngamtsak laing pagarup nga dagayam sukat dayta pa ng tulong na kanyak, nana. Ay, amuklata, nakasta titurong na. Hindi inyam amo nakakanyak. Naku, nana, akayat nakaatulungan. Iswa, pinagnaib na ka dito'y balay na. Agam amuklata, nakasta titurong na. Nana. Saan panagpadakes iti amok balasang ko? Saan laeng asika tinultulungan na? Adong tiinsang-sangput na dito'y balay na tinultulungan. Pagadalan na, ken agbalimuten ang asawa na. Ang awan nagbayag kadakwada. Di mo ipagpagakan ko na dahito kaasi akto man na pagsasawan na. Ibagbagak laeng mo't ti agpaisaw balasang ko. Bareng sikan ti agbayag iti dun na ni Sir Jerry. Sikan ti pakasaran na. Apa yan nala daw ka nagkawin? Na-traffic ka, Jerry. Jerry, Ulbud ka! pudno tibag pagak. Teko nam kiti, ang dalalakim. Sana pudno dayta, awan lalakik. Ada! Manipod ita, di kan makaruar diti balay. Kat agikat kabutan nga eskwela. Anya? Hello, Celine. Happy nga mawag ka, ha? Auntie, di nga kaya paparwaran ni Jerry dito'y balay na. Kan pinagsardan na kung nga giskwela. Anya? Apay ka, no? Ada sa bali ang plano na kanya, auntie. Iso kayat nakatulungan. Ginundawayan na. Oh, ala, sana bali atabak na. Saan ka nga, Griget, iti sidong na? Diyak kaya dito, auntie. Ang kabil ni Jerry. Basit ladi na magustuhan kanya, kabilan na kadagos. Ay, di ka nga min agsuksukir ken kwa na, Di mo aramidin ti di na kayat. Ay, apo, agsingsingput ka nga min, Celine. Adet, narnakanan ni Jerry. Ang inayat ang kabumangon. Tarungwara kon dito'y. Jakon alaan dagiti kawas ko. Tamangan numalukag dahi a tao. Tiwalit kan cellphone ko latang dalaag. Diyos ko, tulungan na kuma. Yadayunak iti dahi ito'y a tao. Agyamanak, nakapanawak matlangan iti dahi di abalay. Diyak ka muna sa dino ti papanakitan. Diyak mat kaya tagawi di balay ni auntie. Tawan matlaang patagkukan kwa na. Kanayon nakbat nga ipasubo. Iso na sa isayaan no diyak lang nga nagpakpakita kan kwa na. No si bibiyag pa'y kumatinak. Saan siguro akas ti kasasaan ko ita? Awanan. Nadadaalan ti masakbayak. Diyos ko, tulungan na kuma. Si kanti pangital ka kiti amin. Di na kumabaybayan. Si kalangan ti amo kapag kaptan. Kan pagsanggira kita. Diyos ko. Miss, agring ka. Miss, Pulis, apay ka di, sir. may pare ti maturog dito igit ti kalsada. Delikado dito miss. Ado ti aglabas alugan. Sorry, sir. Awan nga min pagturugak. Isa nagyaplagak langan dito itinapitot ko a karton. Nalamin dito miss. Bumangon ka ditan. Ta ingkag kape. Oh, ato ti kwarta. Ingkag kape. Para bangonan. Kat agawid kang tumutan. Ato ti pagplete mga agawid.
Awan balay ko pagturugak, sir. Awan pagawidak. Anya? Ayan dagiti dadakkel mo. Uli ila akon, sir. Anya? Ala, umay ka. Intag kape. Uyugan ka. Sana balay tan alpasan ti jutik. Napintas ka si Lynn. Agyamanak, sir. Sayang ti kinapintas mo. No, agbasak-basak ka lang di takal kalsada. Amangan na damang gundaway kan ka. Ano dagiti walang alalaki dito eh. Iso delikado. Kunak nga agsapula kiti pagtrabahwak, sir. Ngapawan mo't amamok dito eh. No kaya't mo, tangdanan ka ang mga sikaso ko ni Lola. Nakapsutan ni apong ko. Ket kasapulan natin mang kadwakan ko na. No kas diyang awana kay Jibalay. Patpatgik ni Lola. Taisutin ang padakkel kanyak. Manipod pinanawan nak ti inak. Ha? Kinapod no na. Nasaan tinapalabas ko. Dagiti nagdaldalanak. Naimbag, tada ni Lola ka ng baybayabay kanyak. Pinagadalnak. Aging ga nagbalinak a pulis. Iso nga utang ko ti amin kan kwa na. Kastagayam, sir. Anya, mayat ka? Ang mga sikaso ko ni apong ko? Sige, sir. Kayat ko. Amaw, mapok. Nagsingpad ni Celine na mga sasikaso kaniyak. Nagdungaw awalasang. Sana kas kadagi ti dadruma. Nang kadkadwa kaniyak. Nag-uuyong na. Hanggang ni Celine saan? Nasingpad awalasang ni Celine. Kasta ka di Lola? Di nasayat do kasta? Misula ko man di asawam. Anya? Kaya't ko ni sila ngagbalin nga asawam. Nasingpot ka na pintas. Nagbagay kayo launay. Anya? Apay, kayat yun ang mga asawa, Lola. Kunak man o diyo pa'y kayat. Hindi, dayta. Ang mita, mabalinay. Tadan kurso na ka para king kapok. Ni Silain. Agyaman tadi nak pinarigat iti husto si Lynn. Inaklon nak maglangan. Mabainak ko mga klon kan kata sa anak ka maikari, June. Ngam, ayayatan kamot ngaminan. Agyaman ayayatan kamot si Lynn. Ken awan tirong bangay bayin mo. Taura sino ka pa'y. Uraan niya pa'y tinaglablabasam. Ayatan kan tulad ta. Agyaman Jude. Kunak no jakon makasara kiti kasken kakasingpat a lalaki. Kasano ngay? Agkasaktan? Kayat kan ngay kalaysa. Sikati makaam mo. Kayat kumatan ti makikalay sa ka. Gaputa ay ayatan ka unay. Dito'y gayam ti lugaryo. Pasensya ka, no italang ipasyar ka dito'y Jude. Amo mati makagapo. Gapoy tinasaam na palabas ko. Iso ano mabalin, jak kaya't makita dito a lugar. Maawatak dahi ta. Ala, dumsag ta nga rin. Tapno maamamok mo tanti ibagbagang maikit mo. Sino kayo? Ha? Auntie? Didak ka din mailasin? Ha? Silin? Si kakadidaytan ka, anakan? Uwan, auntie. Apay akas na tilang ayo. Ay no, kana ka na ya. Agyaman nagtanagawid kan. Hindi akong makakita. Ha? Apay, auntie. Kwa, inapiktaran ti sakit ko, ti panagkita. Kan, diyak makapagnan, tapo ti din, ti may sasakak. Anya?
Nakaroon ti sakit ko, kanakan, tan nabaybay ak. Awan mo nga rod kwarta, pagagas ko. Ururayag langan ati patay ko, kanakan. Anya? Ay, uwan gayam, kadwak ni Jude, ti asawak. Ay, nakiasawa kan, anak ko. Agmano ak, auntie? Kasya na ka ti Diyos, baro. Kailiw kunti ka anak ka. Italamot na nagawit ngamin. Pasensya kayon, auntie. Tsak amo akas to iti kasasaad yo. Ay, siyak ti rumbangagkid daw iti pasensya ken ka kanakan. Ngamin, binaybayan ka. Diyak tinumpal ti bilin, day dinanang mo, adi ka baybayan. Sorry, no, impasubo ka, iti kalabas ka na ka. Sorry, no, di mo natunoy, dagiti harapaap mo, gapukan yak. Ala, baybayan yung dagi jay, auntie. Nayatlatan niya Apo Diyos, taurekas di tinaglablabasa. Inturong nakmat itinasaya at atao. Nga iso tinakiasawa akitan. Kat masikuga kon, auntie. Ay, maragsakan na para ken ka, kanakan. No, kunam anak katumpong ka itinasingpot a lalaki. Karbang amat, yak balin ang naragsakan, kanakan. Kat ulitak ate agkidaw iti pamakawan ken ka. Silin, kanakan.